That I don't have the money to take my children outside Nigeria to study. Just that I just want my children to study in Nigeria. My country people, how una dey? Una good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time. Welcome back again. Welcome back to another Amebo Gist. Before we jump into the another Amebo Gist, may I wish you a happy new year. Happy, wonderful new year to you all. A year of prosperity, good health, more money, and more blessing to you all. Yul Edochie don still come with another Amebo Gist. Hey, una know say me, I like to dey talk about them o, because me, I carry joko chair, take sit down for their domot, take dey look wetin dey happen. Any update wey come, I go just pump, I go just carry am come my channel, because na aproko na I dey do for here. Yul Edochie don still come with another Amebo. E get one of her posts wey e drop recently, which is e picture wey e drop recently, wey e come say his son, check after him. People come dey attack am o. One come drop am for comment section say, "Yul Edochie, you are proud say you go outside late, your son call you. You are not proud to take your children out of late, your son call you, you are proud. How long, which time you don see the son reach? How long you see am reach? How many months, how many days, how many weeks?" Dem come dey attack am for comment section like that. One come tell am say, "Yul Edochie, you no dey shame? You say you get money, dey come and say you come dey do Bugatti, say you are rich, you no depend on anybody money, all those kind thing. We take dey proud every day." Me, I no tell am say they never see am say e don travel go comot for Nigeria once. Say im wife wey just start to dey reign now now, e don go London come back. Wetin e come dey wait for as claim say im get money, e no depend on the money, im wife money, all those kind thing. They come tell am say na lie, Yul Edochie. Wetin make am say e no go divorce im wife? If not because say e see am say im wife don dey get small small change, wife don dey get money, na im make am say e no go divorce im wife. The Bugatti wey dey do the time wey the thing just new start, wey dey tell im wife say if you wan go, make go, if you wan go, make go, if you wan go, make go. Say im wife bring divorce paper. You know say na im wife first say e no go comot, e no go comot for Judith Austin. Judith Austin is too small wey she go comot for. You understand? That time na Yul Edochie dey want make the wife bring divorce paper come. The wife, e come dey fear. As people come encourage her, people come dey tell her say, "See wetin happen. If you need the money wey you take sponsor the divorce paper, call them, they go help you, they go assist you." Then when wife come take bring divorce paper now, when Yul Edochie come see im wife level, e come say, "Lie lie o, e no go sign the divorce paper." E no come say e no go sign, and e no come sign. And the fight, now we see the fight dey put it tomorrow. Yul Edochie no wan sign because e don see am say im wife level don dey high pass im own. So e no go let am go. And even the Judith Austin wey carry come out for social media come say Judith Austin don invest a lot for im life. Im wife level don still high pass Judith Austin. Oh, una see life, na people dey insult am. Me, actually, me, I no really know wetin dey worry Yul Edochie o. How wish na my brother, I go carry long hair, I go flog am, flog stupidity comot for im brain, because the way e dey do is something. E dey do like who no just get sense at all, or who don first go psychiatry come back, because the way they do it things, I don't really understand. I believe say some of online in-laws still know say they don't understand the way they do it thing. If e shit on social media, if e piss on social media, anything wey e do social media, and the wife say make e take e children comot for social media, e no dey, e no hear. See here, na the matter na e still dey talk. Yul Edochie, Yul Edochie, dem really attack am. Dem say, "Yul Edochie, you say you get, apart from the house wey you say you build, the mansion wey you say you build, and we know say na your wife na im build that house, no be you." Hey, na I say wahala be like wetin dey happen. This Yul Edochie is an ungrateful human being. If na im wife na im really suffer put for that house, na im wife na im really build that house, Yul Edochie no get right to carry woman come. Na im still dey bold say im wan carry Judith Austin, the village champion, come the house, the bag of beans, im wan carry am come the house. If dem say one thing, one thing, I will say God go judge Yul Edochie and Judith Austin, because the life wey dem dey live, the way dem wan make dem take do our sister, the one wey dem wan make dem take maltreat her, just because say she dey quiet, e no dey talk, e dey respect. Man wey see that kind woman, why e just, me, I still dey talk am say, wetin motivate the Yul Edochie go jam hand for Judith Austin? Because Judith Austin, if dem carry am come out, e no even better pass the wife wey e leave go take marry Judith Austin. According to am, e say na because of money. No, say na because of that money, because if no be money, me, I no see wetin go motivate Yul Edochie take go marry Judith Austin wey be village champion, wey e cannot speak English without Igbo. Understand, guys? The way me dey look am, Judith Austin dey irritate me because she's too fat. I'm a likey, and then she cannot even speak English without putting local language. Putting local language in inside. Me, I no even know wetin motivate Yul Edochie wey take go marry am. Well, thank God Almighty for our sister life, because God who dey change something, God wey dey run am, e don run am for our sister. E don make her life beautiful. E don make her life peaceful. E don make her life sweet to the extent Yul Edochie come dey cry. Im dey regret for there. Just that say Judith Austin na bone, e hand put for throat. You no know how you want to swallow am. You no know how you want to throway am. E just hang for there. E no gree throway, e no gree swallow. Na im be. Im see the life wey our sister dey live now. Na me talk am o. If Yul Edochie dey receive 1 million for a month, our sister dey receive 1 point something for a month. You see am, e easy when woman dey get money pass man. That kind woman, if you see am, you hold am tight. But Yul Edochie no know wetin e have. Na im make people dey tell am say, dey attack am, dey tell am say e don use am take throway golden spoon wey God give am. E no know wetin e lose. E no know wetin e throway. Say Yul Edochie need to think twice and let Judith Austin go. E no go let am go because Judith Austin na bone. E don hang put for im throat. E no let am throway. E no let am swallow. Na so e just be. Na only who no understand their marriage, na im dey talk am say make e throway Judith Austin, because if you really understand the gist, how Judith Austin take dey blackmail am, you go understand. But Yul Edochie, e no put am well. E no respect im wife. Just dey come still dey come out, come dey brag, dey spoil im wife name, dey do talk wetin e no suppose to talk. Na that one na online in-law take dey vex for am, and e no still dey respect himself. Judith Austin this, Judith Austin that, see the secret you know, you need to know about Judith Austin. Una see am, since we come take see am say our sister level don high, God don dey bless her, God don dey shower her with blessing. E no come dey come out dey talk am again. So even drop Judith Austin post video wey dey do if e dey eat. You know say when that thing new happen, if Judith Austin dey eat, e go post am. If Judith Austin dey cheat, e go post am. If Judith Austin dey sing, e go post am. E go post rubbish. Wey take dey kill our sister dey go, wey take dey kill the poor woman in silent. But God come send two people, human, angel in human form. God come send dem come. Dem come take raise our sister. Dem come tell am say, make you wake up. Wetin you dey cry for? Na she start am. Make you wake up, pick up her pieces. Make arrange them, pick them again. The poor woman really do am. God answer am. God butter her bread. People dey talk am, they want to serve God of me. They don't know wetin the poor woman pass through for good 18 years. Be in pain. Wetin be with the wrong person. E no easy. Before God answer am, e don suffer. She don pass through. She don get patient. So I believe if you still dey pass through that situation, you still get patient. God in heaven go still help you out, because the woman don suffer. Man wey come out outside, come talk am say e no go let his side chick go. You know wetin the woman, e dey do the woman for his house? You know wetin e dey do the woman? How e dey maltreat the woman? How e dey talk to the woman anyhow for his house? Wey no even respect, single respect wey e get am for the, get single respect for him woman. Woman wey spend most year with you, woman wey suffer follow you, you come outside, come fall her hand, come talk wetin you no suppose to talk. At the end, you come say, make online in-law, make dem mind their business, make dem do this. Na only woman wey be say e still marry another person husband, I still dey talk am. Na him go say e go join you, or e go say, Odogwu, you are free to marry many wives. And you go still come and say you are capable to marry any woman wey you wan marry. Na you get your life. Nobody get your life for you. Nobody, everybody should stop interfere in your marriage. Or everybody don turn to advice in your marriage, blah, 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 those kind thing. Woman wey you don disgrace for outside, how you say make e take forgive you? But sign the divorce paper that you refuse to sign. Guys, una know say na amebo, because Yul Edochie matter, if you say make you talk am, day go break. The next day no go even finish, because his story e long, his saga e long. And the wife say make saga finish, but Yul Edochie no want the saga finish. So how una see the matter, una just drop una own for comment section. Thank you so much once again. And if today na your first time you just dey see our channel, you are highly welcome. Do us a favor, subscribe to our YouTube channel and turn that notification bell for us. In case anytime we drop any amebo news, you will be the first person to notify. And for our returning subscribers, our viewers all over the world, we really appreciate you guys for always coming around for your support. May God in heaven bless you. And if you see this video interested, don't forget to thumbs up for your sister. As you do, may God in heaven bless you abundantly in Jesus' name. See you guys in our next video. Bye-bye.